Кӑҫал трактор завочӗсем концерн 52 миллиард тенкӗлӗх продукци кӑларнӑ. Кун пирки предприятин генеральнӑй директорӗ Михаил Болотин пӗлтерчӗ. Вӑл Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗ. Продукци калӑпӑшӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан 12%, 2010-мӗш ҫулхи кӑтартуран 60% ӳснӗ. Апла пулин те ку машина тӑвакан предприятисем кризисран тухнине пӗлтермест. Тепӗр ҫул трактор завочӗсем концерн 60 миллиард тенкӗлӗх машина кӑларма палӑртать. Ӳсӗм ҫар техникин шучӗпе пулмалла, пурӗ 20 миллиард тенкӗлӗх саккас тунӑ. Кӑҫал вара концерн ытларах чукун ҫул транспорчӗн шучӗпе тупӑш илнӗ, пурӗ 7000 вакун кӑларнӑ. Михаил Игнатьев предприяти кал-кал аталанса пыни ҫынсене ыранхи куна шанӑҫпа тинкерме май парать терӗ.